Saboh rumoh ureueng. Lakèe bak rumoh jih, ijih na lakoe, lakoe binoe, kana ngon peurumoh jih, taéh lah rumoh jih. Ipeuéh kana hana kama laén, ipeuéh bak ruang tamu. Rumoh-rumoh papeuen meunan. Tiba-tiba Teungku, di dalam nyan, lakoe jih geuéh ngon peurumoh. Di lakoe Teungku nyoe lakèe meu'ah. Watèe geuéh geumusu pui kheun ngorok kheun. Musu. Itanyoe gohlom teungeut di luwa, takheun lam até geutanyoe, "Ya Allah, meunyoe nyan lakoe lôn cit han ék kuéh ngon jih, ya Allah. Meunyoe nyan lakoe lôn cit han teungeut ku, ya Allah." Memang kon keu gobnyan geupeugöt lakoe nyan, memang keu kak nyang di dalam nyan. Ikak nyang di dalam nyan meunyoe hana meunan geuéh lakoe cit han teungeut geuh. Bui musu cit lakoe nyan. Contoh saboh teuk nyoe lakèe meu'ah. Nyang peureulèe keuneuk peugah mak ngon ayah, itanyoe na geubi ureueng-ureueng khusus keu sampéng-sampéng geutanyoe nyang memang ka cocok keu geutanyoe. Saboh teuk. Ijih ijak lakoe binoe dua, sab ijak lakoe binoe. Ngon tanyoe, dueklah bak saboh kafe. Teungoh-teungoh peugah haba Teungku, i lakoe nyoe Teungku, meubèe badan bacut. Meubèe teugeutiek Teungku. Brat bèe geutiek meuhiep, hiep, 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 meunan. Tiga bèe Teungku tapike lagèe na WC umum di sampéng. Hiep lé bèe. Takheun di tanyoe, "Ya Allah, ilôn ya Allah, meunyoe nyan lakoe han ék kupike ya Allah. Persis lagèe taba ka kuék sabe-sabe hon tajak ya Allah." Han ék pike. Itanyoe han ék tapike, ikak nyan meunyoe hana bèe badan lakoe, beumeubèe badan lakoe. Nyan memang meunan tanyoe udép tu. Taeu lakoe gob, sang-sang paih ngon gobnyan, gohlom teuntèe mak ngon ayah lakoe gob nyang paih ngon gobnyan, gohlom teuntèe paih keu geutanyoe. Pakon? Mungken keu gobnyan cocok, keu geutanyoe hana cocok. Nyoe contoh lôn peugah, ilôn i rumoh bunda agak teuiem. Ka cocok, kèe pèp-pèp. Ma meunyoe sama-sama teuiem, pih lucu ku i rumoh. Cit padang lakoe droe teuiem. Nyang lakoe-lakoe teuiem, teutap peurumoh agak bacut. Nyang lakoe kuat peugah haba, teutap peurumoh agak teuiem bacut. Meunyoe dua-dua pèp-pèp, tiep uroe tutong rumoh. Tuléh rumoh. Bandua tutong rumoh, pèp-pèp sabe-sabe tu. Atau bandua meuseue rumoh teuiem, teuiem bandua. Lakoe teuiem, peurumoh teuiem. Tiba-tiba, lhèe uroe hana geuteubiet, ka meuninggai ka lhèe uroe bandua. Hana soe teupeu meusaboh, bèk tapeugah nyan lé. Ngieng keunoe lé. Ternyata mak ngon ayah, ternyata mak ngon ayah, seudeukah nyang geutanyoe peuteubiet, kebaikan-kebaikan nyang geutanyoe peubuet nyoe, itu memanjangkan umur, panyang usia. Pakon? Karena setiap kebaikan nyang geutanyoe peubuet seunang gob. Ketika seunang gob, pasti ureueng nyang seunang nyan imeudoa bak Allah, tanyoe beupanyang umu. Neueu saboh contoh lôn peugah watèe masa Nabi Musa alaihissalam. Watèe masa Nabi Musa alaihissalam tu, oh, lakèe meu'ah. Watèe masa Nabi Ibrahim, salah. Nabi cit. Memang meunyoe teungoh hana su cit meunan, dumpeue salah peugah haba. Geujak sidroe aneuk muda, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum, wahai Ibrahim." Nyang pertama sahabat, nyang kedua umat, nyang keulhèe murid geuh. "Assalamualaikum, wahai Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Wahai Ibrahim, nyoe lakèe meu'ah, singoh beungoh meunyoe na watèe neujak rumoh lôn." Geutanyong Nabi Ibrahim, "Peue teuma na acara?" "Ilôn, singoh lôn nak meunikah. Meunyoe jeuet harapan lôn, droeneuh beujeuet keupada wali, peue kheun, saksi nikah lôn." "Oh, gèt, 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 gèt. Lôn singoh hana keugiatan sapeue pih. Gèt, singoh lôn jak." Woe lah aneuk muda nyan, mak. Keutika iwoe aneuk muda nyan, geujak malaikat Malik Maut bak Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, lakèe meu'ah, nyoe amanah daripada Allah, ulôn tuan singoh beungoh, sigohlom aneuk muda nyan meunikah, lôn harôh lôn cok nyawöng aneuk muda nyan, aneuk muda nyan singoh ka abéh usia, singoh tutôp usia, kareuna lôn payah lôn tarek nyawöng aneuk muda nyan." Nabi Ibrahim mak seudeh. Malam teupike-pike Ibrahim, "Ya Allah, sahabat lôn nyoe, ya Allah, barô phôn ineuk meukawen, keucuali ka keudua, barô phôn ineuk meukawen mak ngon ayah, barô phôn ineuk meukawen, langsong mak meuninggai singoh." Seudeh Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim singoh beungoh, lheueh geuseumayang suboh, lheueh manoe-manoe Teungku, teutap geujak. Gobnyan undangan bak ureueng meukawen, teutap geujak. Kareuna hana jiteupeue lom di ureueng bahwa aneuk muda nyan akan geuwoe bak Allah singoh beungoh. Sungguh sangat terkejut daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Watèe geukalon aneuk muda nyan ka iduek ateueh sandeng. Eh, kok hana meuninggai lom aneuk muda nyan? Oh, lheueh nyan Nabi Ibrahim jeuet keu saksi nikah lagèe biasa. Aneuk muda nyan meunikah, imeuudép-udép Teungku ngon si inong nyan sampai 50 thon kemudian. Nabi Ibrahim peunasaran. Watèe meurumpok ngon malaikat Malik Maut, geutanyong, "Wahai malaikat Malik Maut, na teuingat keu jameun masalah aneuk muda nyan nyang kapeugah meuninggai watèe sigohlom imeunikah, pakon aneuk muda nyan mantong udép?" Geukheun lé malaikat Malik Maut, Wahai Ibrahim, tuwoe lôn sampaikan bak gata, ternyata di aneuk muda nyan, ketika diwoe dari bak gata nyoe, langsong diéh, singoh lheueh seumayang suboh di aneuk muda nyan, icok seubahagian makanan-makanan nyang na i rumoh, ia intat keu fakir miskin, ia intat keu aneuk-aneuk yatim, maka Allah geupeurintahkan bak ulôn tuan geuyue peupanyang umu daripada aneuk muda nyan 50 thon keumudian gara-gara beuseudeukah. Maka mak cit kalon, sampai uroe nyoe nyoe keujadian lagée nyan. Ureuëng watée keuneuk meukawen biasa na geupeugah seudeukah beungoh baca doa beu ala kadar teungku, na peue hana? Tapi tanyoe ka le salah lawét nyoe. Na lawét nyoe le salah mak. Na peugah le salah. Kiban le salah. 10 uroe sigohlom meukawen aneuk, geujak lah mak ngon ayah nyoe untuk jak peugah bak teungku imum. Oh, ya ulôn tuan hormati Abu Imum Pasir Putih. Nyan teuh Abu Imum rah? Kurang sehat. Gét. Memang Teungku Imum le nyang kurang-kurang sehat ka tuha-tuha, Pak. Nyang sehat-sehat isi. Meunyoe Teungku Imum cit ka le-le kurang sehat. Teungku Imum kadang-kadang ka tuha-tuha ku. Ha, patéh-patéh sakratul maut tu. Maka Pak Geuchik, meunyoe jeuet Pak Geuchik, meunyoe na aneuk-aneuk dayah nyang muda-muda beu keu Teungku Imum. Uroe nyoe galak di gampông-gampông bang keumandan, meunyoe jeuet Geuchik beumuda, meunyoe Geuchik ilôn mak, lakée mah, pat lôn duek hana lôn turi Geuchik. Meunyoe seandai jih meunan dum Geuchik lam gampông lagée Geuchik Pasir Putih, bangga gampông. Geutijeuet deuek ureuëng gampông. Biasa Geuchik nyang geutijeuet deuek, kana le salah droe, han geujeuet deuek gob ku. Tapi Geuchik nyoe geujeuet deuek gob. Aléh pakon ikée pihak kupike. Jadi meunoe mak ayah meutuah sekalian nyang peumulia di Allah. Ka, deungoe keunoe lé. Neu mak geujak ureuëng syik bak rumoh Teungku Imum. Assalamualaikum Abu Imum. Waalaikumsalam. Abu Imum, nyoe bék tuwoe lagée tanggai keusepakatan nyang ka lheueh tapeugah baroesa. Sinyak lôn, eunteuk tanggai 11 buleuen 12, preh linto barô, linto barô dari Kota Langsa. Oh, man kiban teuma, meunoe kamoe peugah Abu Imum, eunteuk bak uroe H neujak ba awai bacut, neupakat Geuchik tuha peuet meudua droe, tuha lapan meudua droe, neupakat keutua peumuda dan abu-abu, meunyoe jeuet beuna abi kama. Oh, meunan pakon? Kan abi kama baca doa beu eunteuk. Jadi keupeue? Eunteuk meuseudeukah doa beu ala kadar keu aneuk yatim, kemudian keu samadiah bacut keu almarhum, almarhumah i rumoh, baru tapeugah khanduri beu untuk buka khanduri. Jameun meunan geupeugah, ya Aceh. Ka di Teungku Imum bak uroe H jak, Geuchik trok jih, abi kama ka pasti, laén-laén trok rumoh nyan. Ka duek, biasa geupeuduek ikeue peulaminan. Nyan, geujak po rumoh, gurée, baca samadiah ala kadar keu khanduri, eunteuk neubaca bacut keu linto barô dara barô nyoe, beujeuet keu linto barô dara barô sakinah mawaddah warahmah. Geutanyong di Teungku Imum, "Soe nan linto?" "Junaidi." Ya. "Man dara barô soe nan?" "Junaida." Oh, ka jeuet meunyan meunan. Bacalah mak doa Nabi kama. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim min sama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasul. La ilaha illallah. Abéh baca samadiah keu arwah geukheun ya abi kama bacut. Allahumma alif baina Junaidi wa Junaida kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Tisara, wa alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zuhra, wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah Al-Kubra. Ka baca doa. Amin. Ka trok makanan. Cit neukalon mak, cukup beureukat. Watée bunoe geubaca seulaweuet, watée bunoe geusamadiah, watée bunoe geutahlil, watée bunoe mak geukheun kalimatut thayyibah la ilaha illallah, geubaca suratul Ikhlas, nyan malaikat meusapat u rumoh nyan, geuyue bi beureukat keu ureuëng nyang teungoh pesta nyan. Ah, neukalon jameun mak. Pajoh makanan ureuëng nyan mak. Abéh pajoh makanan nyoe, geukheun di Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah po rumoh, linto barô po padum trok eunteuk? Eunteuk engkui teungoh-teungoh 12. Oh, gét, gét. Berarti kamoe beulangkah lé siat eunteuk. Eunteuk kamoe balek lom sekitar poh 11 untuk preh jamé. Gét, gét, gét. Geuwoe Teungku Imum, geuwoe Geuchik, geuwoe tuha peuet, geuwoe tuha lapan, abi-abi kama geujak woe, tinggailah po rumoh ngon padum-padum droe ureuëng preh-preh jamé Teungku, nyan malaikat gohlom geuwoe. Tapi pakon gadôh malaikat bak tanyoe Teungku? Hana beureukat lé peukawinan bak tanyoe, dikarenakan watée ka geuwoe abi-abi nyan, Keubeutulan son kon son Teungku Him. Kemah Teungku Him. Son Teungku Him hana geujak bak ureueng meukawen gobnyan, meunyo hana diundang, meunyo diundang geujak. Na son saboh mak, ikheun lé po rumoh, "Bang, abang son, bèk seungut that bang, peudeh musik bacut." Neu bak ureueng meukawen uroe nyoe putra musik geupeudeh mak. Ipeudeh phon son. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, lakèe meu'ah. Nyan bunoe ka lheueh geumeudoa trok malai. Watèe geudeungoe lagu nyan, kira-kira malaikat geujak woe buhan. Geukheun lé malaikat, "Nyoe hana cocok tadong lé inoe. Nyoe lagu piep-piep that leubeh nyoe kan." Nyan kan peureuseh lagèe ceurita nyoe, nyoe lakèe meu'ah lom. Uroe raya geupeugah di ulama, malam uroe raya keutika lheueh tapuasa 30 uroe. Malam uroe raya, geutreun malaikat geujak bi rahmat keu ureueng nyang baca takbi. Bak masjid na takbi, bak meunasah na takbi, bak rumoh na takbi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan malaikat geutreun. Tapi putra keujadian jinoe, mak. Malam uroe raya, ubé-ubé noe marcon. Ipeuduek u langèt. Nyan lôn nak tanyong bak droen, kira-kira malaikat na yo geutreun? Atawa hana yo meunoe kheun bak ngon, "Hai, nyoe hana salah tatreun nyoe. Hana wacéh tatreun, lagèe tatreun u Israel keu nyoe." Itimbak u ateueh. Ilôn nyan komandan nyang hai kupike sagai. Uroe nyoe marcon, teuingat lôn watèe jameun lôn ka tuha mak, 46 thon umu. Teuingat lôn jameun watèe ubit-ubit lôn marcon teungoh su. Nyan su marcon jameun. Adak na bungong apui jameun, Pak Geuchik na teuingat. Bungong apui jameun ku. Cok bruek saboh, peutok lilin lah, jak ba-ba deh. Tapi jinoe kalon marcon ku ubé-bé noe. I gampông lôn lakèe meu'ah na pernah keujadian sigoe teungku. Itot marcon paih malam keulhèe puasa. Ureueng teungoh seumayang taraweh. Aléh kiban nyan mak nyan ngon aneuk muda nyan, mak ayah ngon aneuk-aneuk miet nyan. Itot marcon, ipeukeue u meulasah. I sampéng lôn ureueng latah. U meulasah, bum. Gobnyan deungoe, "Pap ma ku." Teungoh seumayang, reumé kheun, "Pap ma ku." Lakèe meu'ah. Geukheun di ureueng sampéng, maksud, "Hai, peue ka teumeunak hai kah?" Gobnyan pih deungoe seumayang. Lôn nyang paleng bèrèh, ilôn hana peugah-peugah sapeue, peugah je. Meunan dum hana sah seumayang. Nah, ikèe pih deungoe seumayang. Nyan ban uroe nyoe keujadian. Nyan hai mak, ipeudeh lagu. Ék cocok tu, nyan hai. Phon i sampéng ku imum. Ku imum preh jamé, geuchik preh jamé, ureueng tuha gampông preh jamé, hinoe son. Nyan meunyoe nyan musik, adak ku imum that pih, ék ulèe teutap meugoyang bacut. Nyan gohlom na ureueng komplain. Di ureueng tuha ban geujak bak awak son. Hai, peue lagu ka peudeh nyan hana peungurusan pih kah, ka peudeh lagu-lagu jameun mantong. Nyan meutateupeue deungoe tan pap pip, pap pip, pap pip, pap pip mantong. Ka peudeh lagu-lagu jameun mantong. Nah, lagu kayu tetel lom. Malu aku malu. Lagu jameun ni peudeh lagu. Nyan meunyoe jeuet lagu. Mak, mak-mak nyang ka ikot majlis, mak-mak nyang ka neujak beuet bak Abi Kama, mak-mak nyang ka neujak beuet dum ho, mak, lakèe meu'ah. Neupeukawen aneuk neuh, meunyoe jeuet teungku, hana payah. Nyan, hôi di MC, ék ngon dara barô, ék ngon linto, ék ateueh panggong, jak joget sama-sama. Saban mak ngon ayah, lakèe laknat bak Allah, hana geubri keubeureukah keupada peurnikahan. Peugah teuk, "Teungku, aneuk lôn sithon singoh meunikah teungku ka karu. Teungku, aneuk lôn saboh aneuk miet ka dawa i rumoh. Teungku, uroe nyoe peurumoh jih ka lakèe pasah aneuk lôn." Pakon nyan keujadian? Karena bak peurnikahan hana lé keubeureukah. Ék tingkat meukhanduri ka jeuet. Na ureueng kheun lom, "Teungku, jinoe teungku meunyoe hana ureueng jak teungku bak pesta hana mangat pesta. Meunyoe nyan tapeudeb lagu kasidah-kasidah teungku tayue beuet kari-kari teungku hana ureueng jak bak pesta." Meunoe nak peugah mak, leubeh gèt tho geujak Allah, geujak malaikat, hana ijak ureueng daripada ramé ureueng. Tapi beurkah Allah, beurkah malaikat hana trok sajan geutanyoe. Nyan neupeugèt bayangan maséng-maséng geutanyoe mak. Makai tanyoe meunoe, jak beuet nyoe nak na perubahan. Nyoe kupeugah bak droen, meunyoe maken jak beuet, maken paléh. Nyoe kadang-kadang meunoe nyoe lakée meu'ah, nyoe lakée meu'ah kupeugah. Nyoe na lôn deungoe sabab nyoe na majlis. Maken jak beuet kheun keu gob maken lancar. Maken jak beuet abah maken cincu neuh. Maken jak beuet ci kapah. Nyan meunyoe bak lôn peugah bék neupiôh beuet. Tapi neuintrospeksi diri. Karena tujuan tajak beuet menjadi pribadi yang lebih baik. Teungku Junaidi lakée meu'ah peugah dakwah keu Nabi, dakwah keu Nabi, tapi akhlak gét leubeh gét piôh dakwah. Maka neukalon lôn akhlak lôn. Biasa mantong. Hai hana gét that cit. Nyoe deungoe dakwah tiep malam. Tapi Teungku hana berubah kita menjadi lebih baik. Kita ini ketika pengajian, neuk, oh, aneuk-aneuk beuet inoe neukalon. Ilôn wajar aneuk miet nyoe hana deungoe beuet malam nyoe, hana deungoe dakwah. Aneuk miet ubit-ubit nyang jak-jak beuet keunoe. Leubeh gét icén-cén keudroe likot pakon. Tiep malam jih icén sagai. Itanyoe tiep malam tacén. Ijih tiep malam jak beuet. Maka watée dakwah jih hana deungoe lé beuet. Watée dakwah hana deungoe lé dakwah jih pakon. Bebas jih malam nyoe. Nyang paléh ku nyoe lakée meu'ah peugah. Di ayah jih, mak jih, bak rumoh beuet hantom geujak, sigoe geupeugah dakwah, geuundang i teungku, maté han geudem jak. Nyan nyang paléh ku. Nyoe lakée meu'ah kupeugah, ilôn hana rasa kupeugah haba. Ku ikot geusyik sagai. Tiep malam dakwah geuyue jak ureuëng syiek han geudem jak, nyan luar biasa. Ka mak, ni ternyata mak meuseudeukah putra bunoe panjang usi, saboh teuk lôn nak peugah mak. Ternyata mak ngon ayah geupeugah di Nabi, ureuëng meuseudeukah nyang galak-galak meuseudeukah nyoe tamong syeuruga. Ya, ni kan. Ternyata geutanyoe meunyoe tameuseudeukah tamong syeuruga, walaupun teunaga meuseudeukah teunaga, nyang na pikeran seudeukah pikeran, nyang na péng seudeukah péng, beulaku nyan. Nyoe ka lôn pujoe-pujoe mak. Lakée meu'ah, Haji Basyir, sahabat lôn tuan. Ya, pernah peureulée kamah? Gobnyan bék lé niat beuet tenda nyoe, beumuphom. Gobnyan seb ngon péng. Nyang hana-hana péng, ya beuet tenda keunoe. Péng tan tenda tan beuet keunoe. Aduh, tapi keudeh tatipak ureuëng-ureuëng keudeh. Itanyoe kon meunan beulaku droe teuh. Neu mak sahabat Nabi peuet droe. Abu Bakar gobnyan pikeran-pikeran geubi keu Nabi. Umar keukuatan, Utsman péng, Ali bin Abi Thalib meunyoe ka meulinteung, ka meulanggeh, koh takue, kon na job maséng-maséng. Nyoe tanyoe meunoe, di ureuëng kaya-kaya nyoe lagée Haji Basir ka geujok péng. Nyan na takheun di nyang gasien-gasien lom. Di Haji Basir mangat geuduek-duek keuraga. Kan geuduek-duek keuraga, gobnyan péng teubiet sabé-sabé. Nyoe lakée meu'ah gurée lôn peugah, kon lôn pujoe Haji Basir. Na geujak dah? Hah? Pat geuh? Hana, Haji Basir hana seutia lé ngon Teungku Junaidi. Jameun dum ho gak peungon jinoe. Oh, hana dinoe. Kadang-kadang na ureuëng watée ka kaya-kaya ka sombong meunan. Ya, Haji Basir. Hai, jameun mak lakée meu'ah watée dakwah di rumoh gobnyan lôn éh. Lewat-lewat éh rumoh gobnyan mak. Rumoh gobnyan nyan teumpat singgah teungku-teungku. Éh, ta éh teungku. Na ureuëng kheun, "Teungku, teungku, teungku pakon geumeungon ngon ureuëng kaya?" Lôn na jawaban, "Kareuna teungku gasien." Meunyoe geumeungon sabé-sabé gasien, geumeunang-meunang ju. Péng-péng teungku babé ku. Kah, hai mak, ternyata meunyoe tanyoe meuseudeukah tamong syuru, neu saboh kisah mak. Lôn peugah. Watée masa Abu Musa Al-Asy'ari geuneuk woe bak Allah, nyoe ulama rayeuk. Abu Musa Al-Asy'ari watée geuneuk woe bak Allah, geuhôi aneuëk, "Neuk, keunoe ka beutoe geulinyueng gata, neuk, keuneuk peugah saboh kisah bak gata, na sidroe ureuëng tuha nyang tamong syeuruga gara-gara seupotong roti. Meuseudeukah tamong syeuruga ngon seupotong roti." Geukheun di aneuëk, "Gét ayah, kiban ceurita ayah?" Neu mak. Jameun geupeugah di Abu Musa Al-Asy'ari, na ureuëng sidroe ureuëng tuha, ureuëng saleh, geuibadah 70 thon. Saleh that gobnyan. Malam tahajud, uroe duha, baca Quran sabe-sabe, lakée meu'ah mak, zikir kepada Allah hana putôh-putôh, saleh that gobnyan. Tapi lakée meu'ah mak ngon ayah, ureuëng saleh nyoe akhé buet hana saleh lé, dikarenakan trok sidroe ureuëng inong nyang cukup tari bak gobnyan, akhirnya gobnyan lepas diri, lepas kontrol, sehingga gobnyan geumeuzina 7 uroe 7 malam. Nyoe lakée meu'ah. 70 thon ibadah ngon ureuëng inong nyan, hancô. Peue lom nyang hana-hana ibadah, jihanco ju. Maka fitnah geutanyoe lam udeb nyoe lhée boh, Pak Geuchik. Nyoe peugah bak droeneuh, deungoe nasihat. Fitnah tanyoe lam udeb nyoe, Teungku, harta, tahta, harta, tahta. Nyoe ngeri, Teungku, ngeri, ngeri nyoe. Manyang that kopiah, Teungku, meunyoe ngon nyoe. Musyruban that keudeh, meunyoe ngon nyoe. Waled nak Dewi. Abéh, Teungku, meunyoe ngon ureueng inong teuh. Ureueng inong nyang hehe, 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 hehe. Enteuk kupeugah masalah ureueng inong. Neukalon, Teungku. Nyang peurtama, Teungku, cobaan geutanyoe lam udeb harta. Ureueng meunyoe teungoh gasien, Teungku, nyang meunoe. Hana patéh, Teungku. Nyoe hana kungejek-ngejek ureueng lôn, nyoe lakée meu'ah cit, bék sampai na masalah lheueh nyoe, Teungku. Ureueng, Teungku, watée teungoh gasien biasa meunyoe ureueng agam seutia that meunyoe gasien. Beutôi bukan? Watée ka kaya ka hana seutia. Beutôi bukan? Nyan peurumoh droe ngon peurumoh kèe. Di ureueng agam nyang teungoh gasien, neu mak. Ureueng agam nyang teungoh gasien seutia. Ureueng inong gasien hana seutia. Neu ureueng inong nyang teungoh gasien tu. Bang, noh nyang kupike, nang dengan ngon. Neu peurumoh geuchik mangat, di asai ureueng meukawen saboh meugantoe, cak luwa meugantoe-gantoe, nya, weh. Di ureueng inong hai geuteun ngon keumiskinan. Di ureueng agam nyang gasien nyoe, teudeungoe gasien pura geupeugah, "Ka saba, dek, ka saba, dek, ka saba, dek." Hai, ka saba ureueng inong. Di ureueng inong hana kuat ngon keumiskinan. Di ureueng agam, lakée meu'ah. Meunyoe teungoh gasien, saba that. Ureueng inong teungoh gasien, tiep uroe lakée cre. Neucre lôn keudeh. Apo bak mak lôn keudeh, hai kupike udeb ngon droen. Tapi watée balek ngon, watée ka kaya, biasa ureueng agam hana lé ureueng inong seutia. Neukalon ureueng inong, ureueng inong jinoe lakoe sit kaya-kaya. Bahkan hi lakoe ku ancong-ancong. Na nyang meunoe lakoe. Ikheun di ureueng, "Hai, ék ka duek ngon nyan lakoe kah? Boneng lagée nyan lakoe kah?" Nyan ikheun bak ureueng kaya nyan. Ikheun di sinong nyan, "Ék kah hana ka teupat, angkeu bak boneng nyan mamèh gobnyan." Padahai kon bak boneng mamèh, memang bak péng mamèh geuh. Meunyoe hana péng, padahai na keu meuatrét igoe nyan. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Neu mak, ngon harta tanyoe bék som, banyak orang berubah gara-gara watée mantong ék moto Chevrolet khém keunoe khém keudeh, watée ka keunong moto Fortuner hana lé khém-khém teungku. Watée mantong ék itangen dua jameun. Nyan aja jih, watée ka keunong Honda hayeue bacut, ka keunong Nmax, ka keunong moto ka sombong. Pertama, harta. Nyang keudua, Pak Geuchik, takhta. Watée gohlom jeuet keu Pak Geuchik mantong sungkup, sungkup, sungkup. Watée ka jeuet keu Pak Geuchik ka raya su. Nyoe lakée meu'ah, nyoe bak geuchik-geuchik laén nyoe ho. Nyan jameun watée gohlom P3K, he, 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 he. Watée ka P3K jak mantong ka meunoe, ho. Sabab ka P3K. Padahai P3K paruh waktu, sikhan lagée meunoe. Hana meunandum meunoe sikhan lagée. Watée gohlom peugawée hana sombong, watée peugawée ka sombong. Nyan teumasok watée na pangkat geubri di Allah. Neu mak, pendakwah-pendakwah lagée ulôn tuan, watée gohlom viral hana sombong, watée ka viral ka sombong. Eh, lôn hana. Bék neukalon até lôn nyoe. Kau watée kupeugah pendakwah, droe, droe, droe. Eh, lôn hana sombong, cit enteuk watée neuwoe lakée putôh, langsong kutem. Ya. Eh, lôn hana sombong. Hai tanyoe ka tatero, tanyoe ka ituri gob. Peue sombong-sombong. Le nyang lagée nyan, ban kana jabatan bacut. Watée gohlom mantong jeuet keu guru biasa-biasa, watée ka jeuet keu kepala sikula ka sombong. I gampông, watée gohlom na jabatan biasa-biasa, jeuet keu tuha peuet ka mulai sombong peugah haba. Nyoe lôn, nyoe, nyoe, nyoe meuhana deungoe lôn, nyoe hana deungoe lôn, kudeungoe jih, nyoe hana deungoe jih, kudeungoe lôn. Macam sombong. Maka, Bang Komandan Ladeh, nyoe meunyoe jeuet, Bang. Nyoe peusan lôn, neupeugah video saboh. Neupeuék keu Al-Farlaki. Ilôn harapan tipu sagai bahwa Al-Farlaki bék sampai sombong dengan jabatannya. Uroe nyoe teungoh gét, mak, nyoe lakée meu'ah, kon lôn pujoe-pujoe karena ureuëng droeneuh neupiléh Al-Farlaki. Tapi mak, uroe nyoe bupati-bupati di Aceh nyoe termasuk nyang na agak viral bacut lam kegiatan Iskandar Al-Farlaki. Kamoe di Aceh Utara nyoe hana iri, tapi bangga na di Aceh gubernur lagée Al-Farlaki. Eh, gubernur. Hai, hana teuntée abah lôn nyoe masen ku. Ilôn biasa keuramat ku. Nya ku, nya hai takalon, isidak keunoe, isidak keudeh, ipeubuet nyoe, ipeubuet jih. Insya Allah demi masyarakat Aceh Timur. Maka tameulakée bak Allah, Bang Al-Farlaki nyoe, Bang Iskandar beusehat sabe-sabe. Amin. Saleuem lôn Bang Komandan. Beuh. Ha, meunan cara meuli. Ha, ilôn meunoe kupujoe-pujoe cit. Hai lôn peue kurusa kuat meulih na ureueng gampông lôn nyan. Ilôn Aceh Utara pat deh. Tapi Pak Geuchik kuteupue ilôn soe panéh Pak Geuchik nyan. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Hai, hati-hati dengan jabatan. Yang keulhèe ku, hati-hati dengan wanita. Rhot kopiah gara-gara wanita. Hebat geuchik karena peurumoh geuchik. Ku Junaidi, na hebat Ku Junaidi? Hana. Yang leubeh hebat lom peurumoh Ku Junaidi. Tanyoe ureueng agam leumoh, meunyoe hana geupeukong di ureueng inong, hana kong di ureueng agam. Nyang peutiga tanyoe teutap ureueng inong. Teungoh leumoh, leumoh ureueng agam, geujak ureueng inong, plak geumat, plak ibeudôh. Sehat tanyoe teungku, pakon? Karena ureueng inong. Ureueng inong bèrèh that. Berapa banyak laki-laki yang hebat karena istrinya? Hai ho pikiran droeneuh lé. Nyoe Abi Kamah na jeulaih sagai, han kutem peugah haba lé. Ka ilôn beutôi lôn peugah mak. Hai, nyoe saboh kata-kata lôn beutôi ban. Tempat kembali yang paling baik adalah rumah. Lakèe meu'ah, i luwa tanyoe hebat jeuet, tapi tempat kembali, tempat istirahat yang paling baik, rumah. Teupatéh lôn. I luwa tanyoe ipujoe macam-macam, tapi tempat éh nyang paleng gèt tetap di rumoh. Pakon? Ada kenyamanan di rumah kita. Ada siapa di rumah? Ada istri kita, ada anak-anak kita. Maka Nabi sampai geupeugah, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Maka nyang rumoh-rumoh lagèe neuraka, ka jipinah rumoh di. Karena ureueng agam-ureueng agam watèe geuwoe rumoh peugah meunoe, "Hai ku keudul, kudai lé rumoh nyoe lagèe neuraka rumoh nyoe keudeh." Ha, geukheun di ureueng inong, "Ah! Neupike droe mantong rasa lagèe neuraka. Lôn lagèe kumungon ngon malaikat penjaga neuraka." Jadi mak memang meunan rumoh. Ka. Ngieng keunoe. Bèrèh rasa neukheun. Duh, hana su. Ai mak, neu-eu mak, ureueng inong luar biasa. Ku Junaidi, na hebat droe? Hana hebat. Junaidi. Nyang bunoe tanyong, "Ayah, malam ni ceramah di mana?" Ji bahasa Indonesia ngon peugah haba. "Malam ni ceramah di mana?" "Di Peureulak." "Besok pulang, nanti malam pulang." "Ya udah, ditunggu ya." "Iya." Nak berangkat, ikheun lagèe biuk, "Ayah, hati-hati ya." Hinan keu seumangat. Deungoe-deungoe sakét seumangat. Tapi cit neukalon meunyoe ureueng inong teu-i meurumoh, maka Pak Geuchik lakèe meu'ah ku gama. Nyoe bacut-bacut dah peugah haba meunoe, Bang Komandan. Itanyoe ureueng inong nyoe teungku persis lagèe tuboh ngon jantong. Tuboh geutanyoe rumoh, jantong geutanyoe nyoe ureueng inong. Meunyoe lam tuboh geutanyoe hana lé jantong, maka tuboh-tuboh hana lé fungsi. Rumoh meunyoe hana ureueng inong, teutap hana fungsi. Hana patéh cit neukalon. Lam rumoh ureueng inong beungèh, hana peugah haba, teuiem lhèe uroe. Rumoh-rumoh hana mangat nyan. Lam rumoh ureueng inong ceuria, "Hei, ayah pulang. Eh, ni sini, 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 sini. Sini, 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 sini." Geumagun, rumoh-rumoh mangat. Idaneuh maka jih tanyoe agam. Meunyoe na meurumoh peurumoh nyang kuat pép-pép, bersyukurlah. Ureueng agam deungoe keunoe aju. Nyoe teungoh kupujoe-pujoe ureueng inong aju lé. Nanti baru kutakak geuh. Ureueng agam, itanyoe meunyoe na peurumoh nyang kuat pép-pép, sab ban tawoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, ayah pulang." "Pan duek bunoe, Ayah?" "Hana, bak keudè kupi na." "Peue neujép bunoe?" "Hana, kujép kupi susu." "Ngon soe neuduek?" "Hana, na ngon-ngon." "Ya Allah, Ayah, kalon baju bu, Ayah." Itanyoe kadang-kadang di ureueng agam digé lagèe-lagèe nyan. Letak dia ni yang hana mampu. Kai keudeh. Mak, meunyoe na model-model lagèe nyan lakoe droeneuh, singoh watèe neuwoe, watèe geuwoe gobnyan, bèk neupeureumeun, cit teh sigoe. Bang woe, "Assalamualaikum." Salam jaweueb, "Salam." Bèk na labu ya. Ho nyang geujak neu-eu mantong. Mubu bèk na cok. Bah geubiko keudroe geuh. Bah meunan geuh. Neu-i mantong. Lhèe uroe geuiem ureueng inong lakèe meu'ah. Itanyoe teutap meurasa keuhilangan. Pakon? Karena tuboh tanyoe sudah keuhilangan jantong. Maka ho ureueng agam lakèe meu'ah, peutimang ureueng inong meugèt-gèt. Teungku, hai kupeutimang inong lôn, Teungku. Memang han timang-timang inong nyoe, Teungku. Karena dia tercipta dari tulang rusuk yang bengkok. Kecuali dia tercipta dari tulang rusuk yang tepat. Makanya ureueng inong bèk poh-poh. Kenapa? Karena dia tidak tercipta dari tulang gasien. Leumoh that mak, ureueng inong nyoe tapeugah kon, ureueng inong nyoe kon, nyoe kon, taiem tanyoe salah, tapeugah haba tanyoe salah. Laki-laki tak pernah bercerita. Laki-laki tak bisa bercerita, tiba-tiba mati. Dumpeue salah ngon ureueng inong. Memang itulah keunikan Nabi Adam ketika kesepian, "Ya Allah, lôn sepi that, ya Allah. Lôn pengen ngon, ya Allah." Kenapa Allah menciptakan Hawa? Meudeh kan geupeugah Junaidi mantong. Keu ngon Nabi Adam, ternyata ngon tanyoe nyang paling kompleks ngon geutanyoe adalah istri. Maka ureueng agam meukawen ngon ureueng inong. Maka ilôn cukup lucu teungku meunyoe na ureueng agam meukawen ngon agam. Nyan ikei hai kupike. Agam meukawen ngon agam. Mak, na neutupat beda ureueng agam ngon ureueng inong? Ureueng agam geuseumiké ngon akai, hana pakai perasaan. Ureueng inong pakai perasaan, hana akai. Kalau ureueng inong. Nyan lakée meu'ah. Di ureueng agam maleue peugah haba ka lheueh keudeh. Hana gak pike-pike lé. Di ureueng inong sejarah pengingat yang paling panjang. Nyai tanyoe na pernah taselingkuh 20 thon nyang lalu. Nyan tingat, nan di dara nyan tingat. Padahai si inong nyan ka maté. Na tingat jameun neuselingkuh 5 Januari 2001. Dua umuan tak panyang tak gede ju. Maka lôn peugah mak, itu memang cocok ngon inong ngon agam. Maka ho ureueng agam beusayang keu ureueng inong. Bèk na nyang peugah ureueng agam meunoe, "Ilôn dek adak hana kah ék ku udép cit." Han udép tanyoe meunyo hana ureueng inong ku, teutap watèe na ureueng inong baru udép ku. Meunyo hana ureueng inong teutap han udép ku. Beutôi mak puhan? Beutôi ku. Na nyang hana moho. Apa ni na? Mantap pakai tuh-tuh ini pernah moho. Mak ngon ayah sekalian, hai, kehidupan suami istri harus bahagia dimulai dari organisasi terkecil, yaitu rumah tangga. Peugöt rumoh, Pak Geuchik, hana peue peugöt gampông Pak Geuchik, peugöt rumoh-rumoh lé Pak Geuchik. Hana patéh Pak Geuchik, meunyoe rumoh tangga ka göt, gampông-gampông göt. Hana peue jak peugöt Pak Geuchik, irot gampông mantong na nyang karu-karu rumoh tangga, hana göt-göt Pak Geuchik, gampông. Maka meunyoe peureulèe göt gampông, rumoh beugöt. Nak göt rumoh, bahagiakan. Teungku, kiban nak bahagia? Ureueng Aceh nyoe Teungku meunyoe peureulèe bahagia mudah that. Teungku kiban? Uroe nyoe Pak Geuchik, ramé that ureueng inong nyang lakèe pasah lakoe bak peungadilan mahkamah syariah seluruh Aceh. Bahkan terbesar lakèe meu'ah. Bèk neupeugah lé droeneuh, peugah ikei mantong. Ka som-som neupeugah jih droeneuh. Mak, Banda Aceh banyak perceraian. Ituléh bak koran, perceraian pasah banyak terjadi di Aceh. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, pakon Teungku Junaidi ureueng inong Aceh le pasah lakoe? Meunyoe bak ulôn tuan peugah, karena dua boh perkara. Yang pertama, lakoe uroe nyoe ka kureueng ekonomi karena hana jak tem ngon lakoe model nyan Teungku. Jak poh 8, woe poh 3, leubeh göt bèk na lakoe keudeh. Beungoh duek warong kupi, malam duek warong kupi. Jaga teungeut bak warong kupi. Awak meukat kupi ka teungeut, nyoe mantong bak keudè kupi jih inan. Hana mampu pi warong kupi sabe-sabe. Kan hanjeuet. Ada waktu 1 hari 2 jam di warong kopi selesai. 1 jam di warong kopi selesai. Meunyoe meuuroe-uroe bak warong kupi, awak warong kupi bosan ni. Apa lé jih sabe-sabe? Nyang mutang lom. Ka cukôp hék Teungku. Maka kiban nak peugah, lakoe tanggong jaweueb. Itanyoe ureueng Aceh, nyoe lakèe meu'ah, Aceh Timu putra nyang hana. Meunyoe tatem mita raseuki, urat jak tapak meunari, insya Allah raseuki na. Ureueng inong kadang-kadang hana geuharab raseuki nyang leubeh, tapi paleng kureueng watèe tawoe seupôt, beuna sesuatu nyang tawoe rumoh. Bèk beu tanyoe agam, ilakèe cre bu inong. Nyang keudua, Teungku, lheueh beu tanyoe agam, cukup banyak hari ini ureueng agam, suami-suami yang terlibat judi on. Nyang peuleuheun, nyang keuhinan asal muasal ancô rumoh tangga. Péng hana, judi tiga, atau na keurija bacut, 150 ribèe meurumpok siseupôt, tapi abéh 110, 40 pue rumoh pana keunong judi online. Uroe nyoe lakèe meu'ah mak ngon ayah, meunyoe ngon judi online, meunandum tanyoe akan ancô. Maka sigoe teuk mak, neupeuriksa-peuriksa HP aneuk, neutéh-téh kalon HP aneuk. Meunyoe judi online Teungku, menghancurkan tatanan rumah tangga, bahkan ancô ureueng gara-gara judi online. Hai, mak, dua boh ancô ureueng uroe nyoe. Yang pertama, judi. Yang kedua, narkoba. Meunyoe nyan ék tajaga, insya Allah. Uroe nyoe meunandum ngon online. Neukalon? Aneuk miet game online. Aneuk miet game online. Aneuk miet game sab online. Remaja-remaja, aneuk-aneuk SMA uroe nyoe, aneuk kuliah, judi online. Droeneuh online cit, beulanja online. Ha, peuté-peuté tiep uroe, Shopee, Shopee. Ah, ci neukalon mak, bak teumpat Shopee, bak teumpat peue kheun, JNE, JNT, uroe nyoe mak, tiep uroe tamong paket-paket cukôp le. Kadang-kadang hana teukontrol, lakoe teutam péng, tanyoe hana péng, gadoh beulanja online, maka insya Allah limong buleuen bangkrot. Barang cukôp le i rumoh, fungsi that. Singoh lakoe online. Payah mita lakoe bak online, nyan hana cara lé. Mak, ka singkat peureulée nak peugah mak, ureuëng tuha bunoe ancu gara-gara ureuëng geumeuzina mak ngon ureuëng inong nyan 7 uroe, 70 thon geuibadah ancu ngon 7 uroe gara-gara geumeuzina. Akhé buet di ureuëng tuha nyan teungku lakée meu'ah. Di ureuëng tuha nyan mak, beurangkat bak saboh kota, kareuna ka malée geuduek i gampông ka geumeuzina, ulama rayeuk, ureuëng saleh, geuduek bak saboh kota, geuduek teuk. Geuéh-éh keu toko gob. Singoh beungoh teungku, meutrok sidroe ureuëng kaya, jak bagi kuéh ureuëng kaya, jak bagi kuéh keu ureuëng-ureuëng nyang duek-duek bak toko gob, dianggap geulandangan pengemis. Geubagi kuéh, geubagi kuéh, geubagi kuéh, geubagi kuéh, geubagi kuéh. Geucok geumat kuéh nyan brok rhot ie mata geuh. Ureuëng i sampéng gobnyan barô trok hana meurumpok kuéh. I gobnyan na kuéh sikrek, geumat kuéh nyan sikrek. I sampéng gobnyan geuh hana meurumpok kuéh. Geukheun lé ureuëng sampéng gobnyan, "Hai ureuëng tuha, meunyoe memang jeuet tabagi dua teuh kuéh nyoe, lôn hawa that lôn nak pajoh kuéh nyoe, tabagi dua kuéh nyoe, lôn ka lhée uroe hana lôn pajoh makanan." Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Lakée meu'ah, bék sikhan sapo. Nyoe kuéh nyoe sikrek cok keudroe mantong, kareuna lôn barô trok, lôn hana that deuk lom." Sikrek kuéh nyoe mak ngon ayah geujok keupada ureuëng nyan. Neukalon mak, geucok kuéh nyan geupajoh mak sampoe troe ureuëng tuha saboh teuk nyoe. Nasihat, sakét ureuëng tuha nyang meuseudeukah sikrek ruti, ulama bunoe, ureuëng saleh bunoe, sakét meuninggai. Watée geuhisab di Allah, 70 thon geuibadah, ancu ngon 7 uroe geumeuzina ngon sidroe ureuëng inong. Tapi geutanyong di Allah, nyang keunan Allah geumita-mita keubaikan. Aci neukalon sayang malaikat, lheueh meuzina 7 uroe, lheueh peugét ibadah 70 thon, habéh ibadah nyan kareuna zina nyan. Aci neukalon siat, putra nyang na tinggai daripada ibadah gobnyan. Geukheun lé malaikat, "Lakée meu'ah, wahai Allah, na saboh, i gobnyan watée sigohlom geurunoe bak Allah, na geujok sikrek kuéh keu ureuëng nyang teungoh keulaparan lhée uroe gohlom geupajoh bu." Maka geukheun lé Allah, "Ngon rahmat Lôn, peutamong ureuëng tuha nyan lam syeuruga Lôn, kareuna seudeukah sikrek kuéh nyang geubi keupada ureuëng nyang sedang membutuhkan makanan." Mak ngon ayah sekalian, maka peue mantong nyang tameuseudeukah, bék taingat-ingat keumbali, nyan meurupakan seudeukah dan nyan meurupakan amalan tanyoe singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teungoh lôn peugah masalah seudeukah, ka trok tong Aqua, silahkan neujok seudeukah bacut-bacut sapo, bék sampai lôn tapeugah masalah seudeukah. Seudeukah-seudeukah niet watée neujok. Jak ju neuk, jak, ya lakée siat, lôn preh. Keunoe-keunoe jak. Bak abang-abang duek bak son nyan. Abang-abang son lakée. Bapak Geuchik ka lheueh. Pak Geuchik ka lheueh. Keunoe lom, jak bak ureuëng inong. Ureuëng inong bék malée, nyang hana jok seudeukah, culok jaroe keunan mantong. Maka hana seudeukah, hana peue, penting jaroe meuculok keunan. Nyang bék meunoe, jok 5.000, lakée balek 10.000, nyan nyang bék. Laba 5.000 lom. Jok seudeukah. Mak, Teungku Junaidi tiep malam 50.000. Putra geubalah di Allah, lakée meu'ah. Ho ngon tajak ngon kok le ureuëng meuseudeukah. Ateueh ngon komandan lam meuseudeukah. Komandan keuneuk bi mi udeueng geupeugah, "Pi ho, mana noh jih." Taeu ateueh. Meunyoe tanyoe galak meuseudeukah, geubalah di Allah. Kaseb. Kaseb. Ureuëng inong. Ya Nabi salam. Aci beukompak ureuëng inong. Oi. Bék lalo ureuëng inong. Bang, ka lheueh bang, kaseb bang. Ha, yo, yo. Bang meunan keudeh. Ha, ha. Nyoe yo tu nyang gadôh péng keu bak ureuëng jok bak panitia. Nyang peugadôh-gadôh péng keu panitia. Ka. Ya Nabi salam. Ureuëng agam. Ya Rasul salam. Hana payah beungèh-beungèh that keudéh. Aneuk miet. Ya Habib salam. Bèrèh. Nyang duek inoe. Salawatullah. Hana meugaya-gaya keunoe. Meunyoe bak kheun seulaweuet. Ha. Mak, na cinta neuh keu Nabi? Na rindu neuh keu Nabi? Ci beuet jaroe na pernah neumeuseulaweuet keu Nabi meudak that até neuh? Oke, bèrèh. Aci beuet jaroe nyang pernah rindu keu Nabi sampai teuklik neuh. Oh, bèrèh, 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 bèrèh. Nyan luar biasa. Ci sigoe teuk lôn tanyong. Soe nyang pernah rindu keu Nabi sampai meuninggai? Nyoe keuneuk tanyong na ureueng tunyok jaroe peue han. Nyang bèk tiba-tiba, pam, meuninggai. Nyan berarti hantu trok keunoe kan. Hai mak, itanyoe meunyoe rindu keu sidroe-droe ureueng, nyang peurtama ci neukalon, haba gobnyan tadeungoe sabe. Itanyoe meunyoe rindu keu sidroe-droe ureueng, meunyoe galak keu sidroe-droe ureueng, ulôn tuan Teungku lawét nyoe lôn kalon, lôn nyoe Teungku, lakèe meu'ah komandan, lôn kana fan-fan lôn. Lôn kana fan. Meunyoe lôn jak u Banda Aceh Teungku, cit kana ureueng inong sekitar tujoh lapan droe Teungku geuikot ho lôn dakwah. Geuduek ikeue sabe-sabe. Ilôn lôn kalon kok ureueng sot-sot nyan. Ternyata geupeugah watèe woe dakwah, "Teungku, kamoe fan droeneuh." Meunyoe lôn jak u Langsa Teungku, cit kana peureté-peureté nyang ikot-ikot lôn. Kana fan maséng-maséng. Watèe lôn jak keunoe u Peureulak Teungku, hana soe peureumeun pih. Hana fan lôn inoe. Nyang na peureumeun Abi Kama sagai, geuduek sagai. Ma meunyoe Abi Kama fan nyoe ka hancô nyoe Teungku. Mak, lagèe lakèe mak lôn peugah. Itanyoe meunyoe ka galak sidroe-droe ureueng, contoh, na ureueng galak keu Habib Rizieq. Meunyoe ipeugah nyang brôk-brôk keu Habib Rizieq, teutap beungèh. Meunyoe ureueng nyang galak keu Prabowo, meunyoe ipeugah nyang brôk-brôk teuntang Prabowo, teutap beungèh. Neu-eu mak, nyang peundukung-peundukung Jokowi, ikheun meurangkapeue keu Jokowi, iji teutap, "Hidup Jokowi! Hidup Jokowi! Hidup Jokowi!" Nyang sampai keu nyang hana galak, "Mati Jokowi!" Ikheun inoe, "Hidup lagi!" Ha, keu maté-maté udép keudroe inan mak. Itanyoe meunyoe ka galak sidroe-droe ureueng, lakèe meu'ah. Idroeneuh ureueng inong neumeuturi ngon sidroe ureueng agam lakoe neuh. Watèe galak neuh keu calon lakoe neuh nyan, peue mantong keubaikan jih neuingat, brôk jih hana neuingat. Ikheun i gob, "Hai, i kah ka cocok keuneuk meukawen ngon jih? Nyan i jih nyan kan, i meu'en judi, na kulang keulai jih meu'en judi." Keu nyan ka galak sidroe-droe ureueng, teutap takheun, "Hana peue-peue, eunteuk meunyoe ngon lôn jih beubah i meu'en judi, jih hana akan i meu'en judi lé." Pakon? Karena sudah suka. Meunyoe ka benci, neukalon. Di lakoe tanyoe mak, meunyoe teungoh galak keu geutanyoe, nyan dumpeue peugah keu tanyoe, "Cantik that bunda, luar biasa bunda. Ya Allah, hana ureueng inong seumamèh bunda lagèe nyoe. Hék ka lôn jak-jak keudéh keunoe, hana ureueng inong nyang mamèh lagèe nyoe." Teutap nyang paleng gèt tanyoe. Mak, meunyoe lakoe droen mantong geupujoe-pujoe droen, berarti droen ureueng inong paleng sempurna. Tapi meunyoe ka mulai neutanyong, "Ayah, bunda na cantik?" Meunyoe ka geukheun, "Biasa mantong." Nyan pasti kana saboh teuk ipat i luwa nyang leubeh luar biasa. Maka meunan cit keu Nabi Teungku. Itanyoe meunyoe cinta keu Nabi, tiep tabaca seulaweuet reusah. Watèe tabaca seulaweuet membuncah kerinduan. Watèe geupeugah-peugah gurèe, Nabi tanyoe paleng ganteng, Nabi tanyoe paleng tari, Nabi Muhammad paleng gèt akhlak. Watèe tabayang-bayang Teungku, hana tabayang keu Nabi Teungku. Ilôn mak lakèe meu'ah, watèe lôn jak u Arab Teungku. Na lôn jak paling sa dua. Peue urusan droeneuh lé? Lé Abi Kama, hana jeulaih lagèe rakyat droeneuh. Pak Geuchik, neucok blang ni Pak Geuchik. Hai mak, ilôn watèe lôn jak u Arab, lôn kalon ureueng Arab. Memang, ureueng Arab nyan ku mangat takalon, lakèe meu'ah. Di ureueng agam boh idong. Bulèe-bulèe ubeut, meujanggot meunan, uma. Di ureueng Arab Teungku kon itam Teungku. Kulét geuh lagèe sawo matang meunan. Hana itam that, hana putéh-putéh that Teungku. Meucoklat-coklat meunan. Watèe takalon tanyoe agam, takalon agam Teungku, dak-dak até teuh. Ilôn lôn bayang meunoe, meunyoe tingkat nyan ureueng Arab Teungku, kiban Nabi Muhammad. Meunyoe tingkat nyan ureueng-ureueng nyang di miyueb-miyueb nyan, kiban tari Nabi Muhammad. Meunyoe takalon ureueng inong Arab, ngeuri lom. Awaknyan ipakèk masker, ipakèk cadar, meujungkat cadar. Nyan ban panyang boh idong. Ureueng cukôp tinggi-tinggi, meurumpok ngon awak Aceh, pèk masker. Hana mupat, lagèe boh idong igeulhôi mi, kai mau. Mak ayah sekalian, ureueng Arab cukôp tari-tari. Maka ilôn nyang hireuen kulét nyoe, na aneuk-aneuk tanyoe Aceh, aneuk remaja-remaja tanyoe hana galak keu awak Arab, galak keu awak Korea, nyan ikèe nyang hai kuliah ngku. Aci neukalon awak Korea, nyang pertama pijeuet. Ôk teuplah punggong. Awak Korea, ilôn na kalon seperti Lee Min Ho nyan. Jadi kan, ôk teuplah punggong, watèe meunari diku, awaknyan pakon putéh, ipakèk beudak. Beudak ipakèk, make up ipakèk, ipakèk lipstik. Nabi Muhammad hana payah pakèk lipstik, bibi geumirah. Oke, mah. Nabi Muhammad hana payah pakèk beudak. Nabi Muhammad sampai na ureueng peugah wajah Nabi seperti bulan purna. Mak, idaneuh na hawa neusingoh uroe akhirat wajah lagèe buleuen purnama? Hai, nyoe na hadih nyoe. Nyoe hana geupeugah di Abi Kamal, peugah ilôn. Ilôn mak bak saboh kitab meurumpok saboh hadis meunoe. Barangkasoe nyang siuroe simalam, keumadan ladeh ho. Kon nak meucahya wajah bacut. Bèk tam that. Abi Kamal kemah. Kon nak meucahya wajah. Ilôn mak lakèe mah. Barosa nyoe cerita keu ngon, tapi nyoe bèk beutamah bak YouTube malèe that. Jak u Abdia, rupa jih na ngon lôn nunggu, ngon jak ngon lôn, ramè-ramè ngon lôn bak dakwah, geujép kupi. Han teungeut geuh watèe geujép kupi. Ilôn malam ka teungeut, poh 3 teujaga lôn. Lôn kalon tu wajah gobnyan tu, masya Allah, meucahya wajah. Meucahya wajah. Ih, beudôh cahya wajah. Rupa jih teungoh main HP. Hai, ngieng keunoe. Hai mak, na peureulèe wajah singoh uroe akhirat meucahya? Nyang peurtama ngieng keunoe. Nyang peurtama bèk tuwoe siuroe simalam limong boh watèe tueng ie seumbah. Tueng ie seumbahyang. Komandan, lakèe mah deungoe lôn peugah masalah cahya wajah, deungoe keunoe. Itanyoe siuroe seumalam mak limong boh watèe tueng ie seumbahyang. Nyan meunyoe peureulèe meucahya wajah. Tapi saboh teuk mak. Meunyoe peureulèe tanyoe meucahya wajah singoh uroe akhirat, na saboh hadis geupeugah, barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah mi'ata marrah, peugah Nabi, 100 goe, fi kulli yaumin, setiap hari, maka Allah akan geupeubangkét singoh ureueng nyan di akhirat dengan wajah seperti bulan purnama bercahaya. Singoh mak lakèe meu'ah mak. Uroe akhirat wajah tanyoe teubagi-bagi. Nyang hantom keunong ie seumbahyang teungku, nyan itam. Man teungku kamoe nyang itam-itam wajah lam donya, singoh teutap meucahya meunyoe ngon ie seumbahyang. Na ureueng lam akhirat singoh teungku wajah geulap. Maka Nabi singoh teungku watèe geuseutôt umat teuh nyang geuseutôt, nyang wajah-wajah bercahaya. Ureueng-ureueng wajah bercahaya siuroe simalam limong boh watèe bèk tinggai seumbahyang. Bèk tuwoe, woe bak teumpat asai, siuroe simalam limong boh, nyan bèk tuwoe, kemah. Ubé sibuk jih. Putra sibuk that droeneuh, sibuk that Teungku Junaidi. Beuklam dakwah di Tamiang. Bunoe beungoh dakwah bak PIM, PT PIM. Malam nyoe ka keunoe, singoh dakwah lom, malam singoh balek lom Beuleum Bayeun. Uroe Sabtu dakwah bak ibu-ibu puskesmas. Seupôt dakwah bak ibu-ibu dewe, malam dakwah lom di sekitar Lhokseumawe, tapi tetap solat lima waktu, itu yang perlu kita jaga. Nyoe na ureueng uroe nyoe teungku, beuôk sibuk ka tuwoe seumbahyang, padahal solat itu diciptakan untuk merutinkan keadaan kita. Neukalon mak, itanyoe na sidroe sahabat trok bak Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Nabi, tunjukkan aku jalan ke syurga." Ci neukalon. "Ya Rasulullah, aku mau masuk surga, ya Rasulullah. Tunjukkan aku jalan ke syurga." Apa kata Nabi? "As-salatu ala waqtiha." Salatlah tepat waktu. Summa ayyu, apalagi ya Rasulullah? Birrul walidaini. Summa ayyu, ya Rasulullah? Jihadu fi sabilillah, jihadlah engkau di jalan Allah. Ternyata solat tepat waktu, mak ngon ayah, sebagai bentuk penghormatan kita kepada Allah, sebentuk ibadah tanyoe kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka nyang ka neujak beuet keunoe bak Abi, nyang ka neudeungoe dakwah sabe-sabe, saboh lôn lakée mak ngon ayah, ubé panyang jeuet tapeugah haba, nyang bék tinggai seumbah. Hai mak, na hawa neulakoe nyang na seumbahyang? Na hawa neuaneuk nyang na seumbahyang? Meunyoe lagée nyoe aneuk, na hawa neumak? Keunoe neukalon. Meunyoe lagée nyoe aneuk, na hawa neuh? Meunyoe lagée nyoe meulintée, na hawa neuh? Ya Allah. Meunyoe lagée nyoe meulintée woe pangkai, padahai lagée nyoe hana pat peuduek meunyoe lagée nyoe meulintée teuh. Meunyoe lagée nyoe meulintée woe pangkai, hai mak, lôn tanyong bak droe, beujaweueb beujujur. Meunyoe lagée nyoe lakoe, na hawa neuh? Hana hawa neuh? Apa mi geude? Hai, kadang-kadang watée taeu lakoe gob galak geude. Ilakoe tanyoe mak mugreb mantong lam geurupoh kaméng nyan. Ilakoe gob deungoe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lakoe gob ka keunong ija krông. "Asyhadu an la ilaha illallah." Ka keunong bajée piyama. "Hayya 'alas shalah." Geuconda jak meuseujid. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka lheueh geutôi seumayang. "La ilaha illallah." Ka lheueh keu imum. Lakoe gob. Hawa takalon, taeu rot jeundela lakoe gob. Beda ngon lakoe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pak Syik, aci neudeuk teuga lagée bunoe Pak Syik. Pak Syik beuhe ngon ureueng inong, ya. Nyoe, ai, ustaz pantau laju nyoe. Apa pai 50. Bèk kapike kuhôi keuneuk. Kajak keunoe, kajak keudeh. Kaplueng keunoe, kaplueng keudeh. Nyoe kontak senjata pih ka hana lé, kah mantong plueng, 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 plueng hana mampu pih. Nyoe, tanyoe plueng, plueng jameun na kontak senjata, plueng, timbang. Kontak senjata nyoe hana sapeue na, kok peue tanyoe hana mampu pih. Hai, hana treb lé dakwah, 10 minit bagi hadiah aju dakwah aju. Tenang mantong. Lakoe gob. Hai, taulang lom deh. Gara-gara awak kah anu, gob-gob sama terus. Lakoe gob. Taeu mak lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong janduk. Oh, jakrong. Ya salah. Kaum sijid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka likot safun. Lakoe gob. Lakoe dayong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aléh pakon gobnyan, aléh na ka oi mak. Asai ka geubang mugreb, ka keunong janduk. Tima saboh. Sigohlom jak bak mon. Hayya 'alas shalah. Bak uleumo keudeh. Lo, lo, lo. Igob deungon hibang. Lo, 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 lo. Nyang kadang-kadang leumo-leumo beungéh tu. Ilôn na pernah kudeungoe leumo nyang peugah haba. Ikheun di leumo agam saboh teungoh, "Bo." Watée trok abang nyan, mungken tanyong, "Soe nyoe?" Ikheun di leumo saboh teungoh, "Bo." Ikheun leumo saboh, "Hana kuturi." Ikheun di leumo nyoe lom, "Bo." Man pakon watée mugreb keunoe sabe-sabe. Ikheun leumo saboh teungoh, "Bo." Oh, mana keunoe sagai jih. Ikheun di leumo nyoe lom, "Bo." Puji leumo cit, "Bo." Ikheun leumo nyoe, "Mungkin." Aléh kiban cara seumike ureueng tu. Igob watée hayya 'alas shalah. Nyoe mak, ayah, nyoe lakée mak hadis. Ingat kenapa? Droeneuh nyang neupeukleu-peukleu droen watée seumayang, singoh uroe akhirat akan geupeukleu beutôi di Allah watée geuhôi nan droen. Meuwét-wét saboh padang mahsyar, hana tadeungoe nan tanyoe geuhôi, karena watée lam donya, watée geuhôi di Allah, tanyoe hana tadeungoe panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itanyoe geusunatkan mak, ngieng keunoe. Itanyoe Nyoe ka meugantoe setelan ngon ija krông teuma. Nyoe gurée bunoe kan? Mak, gobnyan nyang tulông lôn. Sakét su lôn, sakét badan, gobnyan mak ngeumurut. Luar biasa gurée. Dari Beuringen geujak keunoe. Lôn dakwah Beuringen. Na gobnyan cit. Beres. Tameudoa tamong syeuruga. Amin. Trok keudeh murok-urok sagai. Nyan teubiet lom. Bapak Ibu sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Hai, bèk lé. Tasambong lom bèk lé. Ipak geusyik, watèe khém meungejek that keuh. Kan cara khém pak geusyik agak meungejek ngon. Ilôn padahai hana musoh pak geusyik. Hayya 'alas shalah. Lop, lop, lop. Mak, meunyoe lagèe nyan lakoe teuh, ék bangga lakoe, tanyoe ureueng inong takalon lakoe, ya Allah. Kok nyan jodoh kèe, ya Allah. Hana bangga. Nyoe agam lôn peugah bak droen, i kamoe inong, kon ureueng nyan inong. Salah, salah. Ureueng nyan inong, galak geukalon lakoe-lakoe nyang agamis. Galak geukalon lakoe-lakoe nyang toe ngon ulama. Galak geukalon lakoe-lakoe nyang na seumbahyang. Galak. Nyoe takalon lakoe hana. Kadang-kadang galak di ureueng inong, ilôn di rumoh malam Jumat. Nyoe lagèe malam nyoe lôn jak dakwah. Meunyoe teungoh hana dakwah, asai malam Jumat peue kheun maklum. "Ayah, malam ni enggak ke meunasah kan?" "Enggak, kenapa?" "Ayah imam lah." Pak, meunyoe deh. Ikèe idang imum. Hai meunyoe dup-dup noe lakoe, kan hana sungkan, Mak. "Bunda, ayo, biar ayah jadi imam." Lakoe imum, peurumoh makmum. Nyan peurumoh likot ku. Teungoh geuseumayang, geukalon lakoe. Nyoe kadang-kadang na model ureueng inong gak lakèe bak lakoe. "Abang, tanyoe 20 thon ka meukawen, dong lah imum sigoe. Hawa that kalon droen dong imum ilôn." Keu lakoe, "Meunoe mantong dik, kadang kah mantong." "Alah, hai bang, peue kudong lôn hana neujak beuet sagai. Leupah na jeuet lôn ureueng inong dong imum, droen dong keu imum lah. Dong imum." "Oh, ka beureh beuh. Enteuk seupôt, kudong lôn keu imum. Bagah-bagah bacut." Poh padum maghrib? Maghrib hana poh nyan tu. Poh padum maghrib? Hai maghrib poh 7 kureueng 15, ka beureh. Nyoe dah seumayang poh 6 deuh. Hai bèk, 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 awai that bah. Poh 7 kureueng 15 seumayang. Watèe ka imam, ka geujak lakoe. Geuneuk peudeuh likot peurumoh geuh nyan jeuet dai imum. Ka geubungkôh jakrong binoe raya. Nyoe ka iék keunoe. Lu kolor hana geupakè. Pokok jih lé geubeudôh dari sujud nunggu ka ikab di punggong lu jakrong. Haji hantom pakè jakrong mah. Bèk that kadang inoe. Keudeh lom. Terus, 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 terus. Stop. Rupa jih lakoe tukang parkir. Terus, terus. Tukang parkir keudè peureulak. Ka siap, Dek? Nyoe sipu kupeugah. Nyoe kutem dai imum. Nyoe malam nyoe sagai. Na kadeungoe? Nyoe sipu kupeugah bak kah. Nyang bèk sipu sagai. Putra, Bang. Nyang bèk ka khém. Nyoe teukhém ka, teukhém kèe-kèe nyoe. Nyan di Teungku Imum, Teungku hantom seumayang. Meunyoe nyan model lakoe, meunyoe lakoe ka tipak lalu keu dia. Ah, hek tabi empeun lagi nyang hana muphom urusan. Allahu Akbar. Hai tanyoe ureueng Aceh meunyoe Fatihah ka ilawan. Peurumoh likot, Allahu Akbar. Nyan sira seumayang sira bingong. Kok geutem? 20 thon nyoe baru keujadian phon. Bismillahirrahmanirrahim. Di ureueng inong keuneuk khém hana mangat likot. Han geukhém hana mangat nyan lakoe kalon. Di jakrong ka ilok lam punggong. Ada punggong lakoe. Waladdallin. Di ureueng inong. Amin. Geupreh di ureueng inong. Nyoe putra geukheun lakoe kèe. Peue ayat geuba nyoe? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ka hana pat treun ku. Di peurumoh na geujak beuet-beuet kheun di peurumoh. Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Lakum, lakum. Ka hana pat treun di lakoe. Hai geupike lakoe geutakai waladdallin. Ka Fatihah lom nu. Di peurumoh likot pi bangai. Amin. Ka dua goe Fatihah. Ma meunyoe nyan model-model lakoe ho taba ka tasangkot cut di dalam listrik ma. Mak, oh ayah. Tanyoe ayah lakoe tanggong jaweueb solat. Lagée geupeugah bunoe. Meunyoe lakoe na sembahyang, peurumoh na sembahyang, insya Allah aneuk akan na sembahyang. Mak, lôn nak peugah biuk sagai mak. Itanyoe mak hana peue tapeugah bak aneuk-aneuk tanyoe nyan kalon. Neuk ikot Nabi beuh, akhlak beulagée Nabi beuh, neuk adab beugét beuh, hana meucéh mak. I rumoh adab akhlak ureuëng syik, mak ngon ayah beubeutôi-beutôi geuikot Nabi. Aneuk miet ikalon bak akhlak ureuëng syik. Ikalon ureuëng syik pantô nyan. Nyoe mak kée han geubi teumeunak, ayah kée teumeunak. Hei, han jeuet teumeunak, kuboh capli nteuk. Di ayah luwa ka pap ma keudeh. Meunyoe kon tabloh capli nyang raya jih lé teungku. Nyan bék capli ubeut teungku taboh ngu. Capli kléng lagée soe ngu. Tanyoe contoh bak ureuëng syik. Nyoe lakée meu'ah komandan, lakée meu'ah komandan, lakée meu'ah. Mak, idanoe meunyoe aneuk nyang duek-duek ateueh kurusi nyan nyang ubeut-ubeut meunyoe meurukok beungéh neuh buhan. Man, lakoe droeneuh. Nyan deuet aneuk lom. Deungoe aneuk meurukok. Nyoe ka duek lagah. Kah ka meurukok. Aku peugah bak kah, nyang meurukok nyan hana gét, rusak kesehatan gara-gara rukok nyan. Ikheun lam até nyoe, memang ayah kée memang ka rusak nyoe. Teuga that ka meurukok. Itanyoe contoh, jinoe mak bék tapeusalah aneuk woe poh 2, kana lakoe tanyoe poh 3 geuwoe. Bék tapeusalah aneuk gadoh main HP, adak tanyoe nyang buet teuk. Maka nyang peureulée keuneuk peugah, orang tua itu di rumah harus menjadi contoh. Ijak bak beuet, contoh bak gurée. Ijak bak rumoh sikula, contoh bak sikula. Ijak bak masyarakat, contoh bak peurangkat gampông. Tuha peue ngon tuha lapan hana pa. Lagée mie ngon asée, nyang bék tanyong soe mie soe asée. Nyang peugah teuk rakyat hana beutôi. Kan rakyat hana beutôi, cit ulée tan beutôi. Meunyoe ulée ka gét, iku-iku gét. Beutôi bukan? Mubuet. Mak ayah sekalian yang peumulia Allah. Hai mak, Nabi geutanyoe ganteng luar biasa. Nabi geutanyoe nyang keudua lôn nak peugah mak, selain ganteng wajah, fisiknya sempurna, Nabi geutanyoe juga memiliki akhlakul karimah. Na ureuëng tanyong kiban akhlak Nabi. Yang pertama ulôn tuan baca saboh ayat nyang geupeugah di Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak Nabi Muhammad itu sungguh sangat mulia. Soe nyang peugah? Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan ketika sahabat bertanya kepada Fatimah, "Wahai Fatimah, bagaimana akhlak ayahmu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Maka Fatimah menjawab, "Kana khuluquhul Quran." Adalah akhlak Nabi itu seperti Al-Quran yang berjalan. Mak, lôn bi padum-padum boh contoh mantong akhlak Nabi, habéh nyan mak, habéh dakwah nyoe mak, lôn payah ka sakét. Bunoe teupeu lôn pajoh mak, ikeue Abi Kama. Abi Kama kudam geuh. Lôn pajoh bunoe mak, ôn keurundong pageue kana, nyang sampé rumoh Abi. Nyan lôn pajoh, lôn cok lôn puet pucôk keurundong pageue nyang mirah-mirah nyan lôn pajoh. Abi Kama geudai dikeue peue kheun keu lôn. Ku Junaidi, bék meunan cara pajoh. Kiban cit bék neupot. Langsong kab keunan aju. Nyan barô trok, gohlom geuduek kée geukheun kaméng. Nyang kon tok keuneuk peugah kée kaméng ku. Tapi nyoe komandan lakée meu'ah lôn peugah. Mak, ôn keurundong pageue nyan dua peue manfaat. Nyan kalon. Itanyoe teungku meunyoe tapot, tarah bacut, tapajoh, nyang peurtama meunyoe lam lôn su lagée lôn, nyoe ibalek su. Meunyoe mangén-angén, iboh angén. Meunyoe na lambung, gét keu lambung. Nyan meunyoe tapot. Ma meunyoe lagée geupeugah di Abi Kama langsong takab inan aju. Nyan keu lambung hana gét, keu su hana gét, keudeh gét. Nyan, ureueng agam cit teh mulai singoh. Ah, sena bak keurundong pageue gob cit keunan nyoe. Nyan insya Allah, keudeh gét. Doho kan? Okey, nyoe kan doho ka beres, kan? Nyang bék, ah? Hana doho? Cit aneuk miet kah bukan doho, kan? Banyak-banyak gata nyang hana mampu pi. Ni nyang mak-mak kah ka pengalaman. Nyan, berarti lakoe droe nyang teungoh geuék-ék, ôn keurundong pageue kab-kab ngon abah, teungoh geupeugah ata jih. Teupuléh peunyakét. Kah, hai mak, neu lôn peugah akhlak Nabi Muhammad padum boh, saboh, dua boh mantong. Neu akhlak Nabi. Habéh nyoe, adék, duek rapi, ustaz panggil dua orang, bagi hadiah. Bang, komandan ladeh, na jok hadiah, aneuk miet. Hana péng? Ha, mi. Ata hei komandan péng dan. Tapi mak nyoe sahabat lôn tuan. Ilôn meunyoe neu YouTube lôn tu, meunyoe neu dakwah lôn, na lôn cerita-cerita gobnyan tu. Na saboh segmen lôn cerita khusus kehidupan gobnyan. Bang komandan meunyoe na kalon-kalon, na lam YouTube lôn, lôn peugah gobnyan. Na kisah gobnyan, tapi malam nyoe hana peugah, na gobnyan. Enteuk ka meunoe. Bang woe rumoh ka meunoe. Tapi ki sombong, tapi ka keunong TBC. Dengar keunoe. Hai mak, kah, neu akhlak Nabi dua boh mantong. Itanyoe paleng kureueng ka hana 100% lagèe Nabi, 30, 40, beutai contoh akhlak, walaupun payah. Ngieng. Bak saboh uroe mak ngon ayah, Nabi Muhammad geujak geulewat u meuseujid. Geulewat u meuseujid, geujak lagèe biasa u meuseujid. Geujak u meuseujid. Mak, tiep geujak-jak Nabi, na sidroe awak kafé ka idong likot batèe. Asai meurumpok ngon Nabi. Irdah babah. Teungoh meurumpok lom ngon Nabi. Ya, bah. Lôn tanyong bak droe, Nabi na beungèh? Nabi ureueng hantom beungèh. Hai kiban. Sampai na ureueng tanyong meunoe, "Dari apa tercipta Nabi?" Nyan soe akui Nabi nyang paleng gèt? Kon awak Islam nyang akui. Michael Hart dalam bukunya 100 Tokoh Dunia yang Paling Berpengaruh di Dunia, awak kafé teungku, ipeugèt saboh buku teungku, 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia. Nomor satu dia letakkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena akhlak Nabi nyoe luar biasa. Hana peumimpin nyang lagèe nyoe. Jameun na nyang peugah, lakèe meu'ah, bèrèh that Soeharto. Soeharto, bapak pembangunan. Habéh itrön, peue keujadian? Na nyang peugah baroesa, hebat Jokowi. Gohlom itrön, ka keujadian. Hana hebat teungku. Tapi Nabi Muhammad nyan, Ibrahim babah tu. Na beungèh. Tujoh uroe berlaku reudah babah. Uroe keudelapan teungku, bak Nabi geulewat, hana reudah babah. Geutanyong bak sahabat, "Sahabat, lakèe meu'ah, na katuri ureueng-ureueng nyang reudah babah biasa keu lôn, kok hana jih uroe nyoe?" Geukheun lé sahabat-sahabat, "Nabi hana teupeue?" "Hana, sakét." "Oh, sakét jih. Peue sakét?" "Nyang kamoe teupeue demam." Neukalon. Geujak bak rumoh nyan. "Assalamualaikum," kafé. Buka pintu. "Ya, agam nyang ka sakét." "Oh, Nabi ya ke?" "Nyo, sakét nyo?" "Ha, sakét." "Peue sakét ke?" "Ha, demam, demam badan." Itanyong di agam nyan, "Nabi, na reudah babah ateueh lôn?" "Hana. Lôn nak meudoa keu droe bagaih puléh beuh, ka jeuet beuh. Seumoga bagaih puléh lah geubri lé Allah bagaih puléh." Geubinah aju, 10 boh langkah geujak Nabi teungku, geuplueng ureueng kafé nyan. "Muhammad!" Geuplueng bak Nabi, Nabi ka teukeujot. Geupike putra, ternyata si agam nyan teungku, ineuk uem Nabi teungku. Plak, iuem Nabi. "Muhammad, mulia that akhlak gata Muhammad. Sabe-sabe kureudah babah ateueh gata, kubuli kah sabe-sabe Muhammad. Tapi Muhammad, watèe lôn sakét, kah nyang trok peurtama rumoh lôn. Bahkan nyang yue reudah babah ateueh kah Muhammad, hana ijak lom sampoe uroe nyoe." Udah nyan, toh reudah babah? Abu Lahab Muhammad. Rupa jih Abu Lahab nyang keudroe. Nyan ban, lôn tanyong bak droe, tanyoe ék lagèe nyan? Ha, ék. Tanyoe ék teungku, reudah babah tanyoe geuneuk po di jih. Ada tanyoe reudah babah, meunyoe ngon jih, muam juga. Tanyoe hai tatheun mak, teutap tabalah keuburukan gob. Hai mak, ngieng keunoe. Tanyoe kadang-kadang hana tabalah keuburukan gob, tapi tabalah keuburukan gob ngon doa-doa geutanyoe. Nyang peuleuheun that. Ilôn teungku hana kubalah. Ijih kheun keu lôn hana kubalah sapeue. Ijih teungku lakèe meu'ah teungku, nyan hai teungku yak tiep bangke rumoh lôn. Lôn hana kubalah teuh jih. Memang hantom kubalah. Hantom, kumeudoa lagèe bak Allah bagaih maté jih. Saban cit teungku. Mak, neu Nabi Muhammad hana sapeue pih. Yang kedua, kisah yang kedua. Habis ni bagi hadiah. Duduk anak soleh, bagi hadiah habis ni. Ayo peugah balek. Maka ilôn meunoe Abi Kama, geusyik watèe geupeugah haba panyang-panyang, lam até lôn, alhamdulillah, nak panyang geupeugah haba geusyik aju keudeh. Abi geupeugah haba panyang, alhamdulillah, panyang. Ijak awak meulagu meunoe, "Teungku, kamoe meulagu saboh jeuet, jeuet meulagu meudua boh, meudua boh, lhèe boh, lhèe boh meulagu ju." Nak habéh watèe lôn peugah, ilôn poh 12 teutap lôn treun. Pakon? Ilôn hanjeuet meujaga sampai teungoh poh 12. Kali peugah dokto hanjeuet lé meujaga. Hai mak, Nabi Teungku, watée geuhijrah u kota Taif, na tom neujak kota Taif? Nah, hai mak, nyoe lakée meu'ah. Singoh meunyoe neujak umrah kan, neujak u kota Taif. Neukalon kota Taif, neungieng keunoe. Abi Kama na neubuka travel umrah? Nah, neujak ngon Abi Kama. Itanyoe meunyoe tajak ngon Abi Kama beuruntung. Ipike Abi Kama awak idéh. Karena Abi Kama hana hi awak inoe, ipike awak idéh. Nyoe ku. Ipike awak idéh Abi Kama, Arab Badui. Jadi meunoe ku. Maka beuruntung. Mak, nyoe Madinah, nyoe Meukah. Peurjalanan Meukah Madinah, taék moto nyoe lakée meu'ah. 7 jeuem, 6 jeuem. Meunyoe Nabi jameun Meukah Madinah, geujak 11 uroe. Nyan pakon 11 uroe treb that, karena hana geulalui jalan utama. Uroe nyoe na kereta apui, wush, wush. Nyan 3 jeuem ka trok, Bu. Ha, maka mak, meunyoe neujak di Meukah, neutamah péng Teungku bacut teuk, neujak u nanggroe Taif. Peue teuma na Taif, Teungku? Hana. Di nanggroe Taif na seujarah sagai. Nyang peurtama, nanggroe nyan nanggroe nyang peunah tiyeueb Nabi. Nyang keudua, teunyata nanggroe nyan uroe nyoe cukup makmu. Mak, setiap lereng-lereng bukit di nanggroe Taif nyan, nyan itimoh naleueng-naleueng ubeut. Teunyata ngon naleueng nyan ipeugét jadi bahan baku daripada minyeuk wangi. Meunyoe mak na mak kalon, Bang Ladeh, dah keunoe mak, ata bunoe siat. Nyoe kucok pulang. Nyoe kujok gobnyan saboh minyeuk wangi, mak. Nyan kucok pulang kujok lom gobnyan. Nyoe contoh mantong. Ha, kuteumé cok pulang. Bunoe laju pakai BO gobnyan lagée. Kucok habéh. Hana droe peutimbangan, mak. Nyan nyoe. Nyoe meunyoe na minyeuk-minyeuk mangi ubé noe-ubé noe, mak. Nyoe lakée, mak. Nyoe Taif gét. Ipeugét i nanggroe Taif, Teungku. Hideh rupa jih, Teungku. Bak kayée naleueng-naleueng nyan, ipeugét keu bahan baku daripada minyeuk wangi. Maka jinoe meunyoe tatamong bak nanggroe Taif nyan, bée wangi luar biasa. Perusahaan-perusahaan minyeuk wangi, rumoh-rumoh ubeut-ubeut ipeugét keu minyeuk wangi. Nyan luar biasa. Nyan. Nyang keudua, di nanggroe Taif nyan, Teungku, na saboh bukét, na saboh teumpat lagée teumpat peuduek jaroe Nabi. Peue kheun Nabi Kamal? Ha? Teumpat peuduek jaroe Nabi. Nabi watée ilét, Teungku, hék geuh, hinan geumeusadeue jaroe. Uroe nyoe mantong na beukasan teumpat meusadeue jaroe Nabi, Teungku. Nyang keudua, nyang cukup teukeunal di nanggroe Taif, saboh masjid, yaitu Masjid Ibnu Abbas. Masjid nyan jameun keubon kurma nyang peunah geumeusom Nabi bak masjid nyan watée ilét di awak Taif. Nabi watée trok keunan, irom. Bèk keudroe nyoe, jok malah dia. Ancor poh maté nyoe. Nabi, Teungku, lakée meu'ah, watée trok keunan, isambot ngon lemparan. Na nyang rhom ngon batée, na nyang rhom ngon ék binatang, sehingga Nabi peulipisnya, Teungku, berdarah. Watée berdarah peulipis Nabi, ru darah Nabi. Geujak malaikat Jibril, geutheun bak sayeuem. Bèk sampai ru darah Nabi u bumoe. Geutanyong di Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, kenapa kau tahan darahku, Jibril?" Geujaweueb di malaikat Jibril, "Wahai Muhammad kekasih Allah, seandainya darahmu jatuh ke bumi, maka sungguh Allah akan geupeukiamat donya nyoe, wahai Muhammad, karena engkau adalah kekasih Allah Subhanahu wa Taala." Mak, geuplueng Nabi geuliet. Watée trok bak keubon kurma Ibnu Abbas nyan, Teungku, geuduek Nabi. Geumeusadeue bak kurma, itiup di awak-awak inong nyan. Geuplueng ka jiôh Nabi, geukheun di malaikat Jibril, "Muhammad, tameudoa bak Allah Muhammad. Paléh that awak Taif nyan Muhammad. Icruk gata Muhammad. Muhammad, lakée bak Allah. Meunyoe gata lakée, mustajabah. Meunyoe talakée gata Muhammad, akan kucok dua boh bukét nyan Muhammad. Kucruk gata awak Taif nyan Muhammad." Nak maté di awak nyan. Neu mak Nabi geujaweueb, "Jibril, hanjeuet, bèk meunan. Lôn akan lôn keubah doa terbaik lôn, singoh uroe akhirat akan lôn meudoa keupada umat lôn, agar umat lôn tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Awak Taif icruk lôn karena mereka belum beriman kepada lôn, mereka belum mendapatkan hidayah." Neukalon akhlak Nabi mak. Ci meunyoe keunong teuke. Bang kujak u Pasir Putih, meusu. Watée kuat dakwah, geusyik dang ikeue. "Junaidi, kawoe keudeh." Meusu. "Junaidi, kaminah keudeh, bèk ka dakwah inoe." Meusu. Geutreun malaikat Jibril, ngum, "Junaidi. Memang paléh that awak Pasir Putih nyan, Junaidi. Icruk gata, Junaidi. Meudoa, Junaidi, nak kucok ruko-ruko empat peureulak nyang kutiek ateueh Pasir Putih nyan keudeh." Meudoa juga, "Ya Allah, beu lagèe nyan, ya Allah." Bum, geutiek keunoe. Maka tanyoe akhlak beugét. Hai mak, jangan pernah membalas keburukan orang dengan keburukan. Balaslah keburukan orang dengan kebaikan. Mak, ayah meutuwah, sebagai kesimpulan, Nabi Muhammad punya akhlak yang sangat luar biasa. Setiap keburukan yang orang sampaikan kepada kita, itu menjadi amal ibadah kita besok di akhirat yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Abi Kama, lakée meu'ah. Meunyoe malam nyoe Abi Kama hana neujok seudeukah, lôn hana beungéh. Nyoe ngon dua dah. Nyoe malam nyoe paléng pendek lôn peugah haba sijeuem seungoh. Biasa lôn peugah haba nunggu 2 jeuem, 2 jeuem seungoh. Nyoe paléng pendek pakon mah hana su mah. Adak lôn peugah-peugah mak ka sakét that. Daripada meurana lôn, leubeh gét meurana droeneuh. Kah, adik, ini aja. Bangun sini, sayang. Bangun sini. Cepat sikit. Aneuk agam nyang ilikot, nyang pakai kopiah, nyang pakai bajée biru. Nyoe, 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 ikeue nyoe, ikeue nyoe, ikeue. Nyoe kon, kon, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe, empat nyoe, oh. Nyoe empat nyoe. Kon. Nyang pat ikeue nyoe. Nyan, nyan, nyan. Droen. Nyang agak putéh nyan. Nyan, beutôi. Nyoe, nyan, nyoe, nyan, nyoe, nyoe, nyoe. Nah, ilôn ka lôn kupantau dari bunoe soe nyang iem. Iyah na ijak sahoe, hai ijak lé. Iduek keudroe. Ka lôn kupantau ilôn. Sini. Kamu sana. Sini aja. Mak, ié kana. Ateueh dah baca doa bacut. Neubi ié aqua keu lôn saboh. Ilôn meunan ié aqua. Bi aqua droeneuh. Nyang gohlom meujieb. Nyang mantong bak keudè. Jok aqua. Saboh mantong. Dah. Oh, man bèk ubit that. Nyang aqua seudang hana? Man aqua galon. Ka, nanti dah pikir lagi. Neuk, siapa nama kamu? Zaki. Zaki, suci. Atau Zaki bisa suci, bisa cerdas. Ya. Kamu suka apa? Siapa nama? Zatun Nisa. Kayaknya jodoh kalian berdua ya. Satu Zaki, satu Zatun. Oh, Izzatun, Izzatun Nisa. Izzatun Nisa tu perempuan izzah yang perkasa, insya Allah ya. Mulia, perkasa, macam-macam. Keunoe lom ika. Oh, kalau ada ming ya kata. Kamu kelas berapa sekolah? Tiga. Tiga sekolah. Kelas 3 bilang. Aneuk jinoe lagèe nyan cara jawab pertanyaan. Kelas berapa sekolah? Tiga. Ke mana? Sana. Iji peugah haba nyang sopan meunoe, ho aneuk miet ka. Kamu kelas berapa sekolah? Saya sekolah kelas 3. Kamu ngaji di mana? Saya ngaji tempat Abi Kama. Nyan cara peugah haba. Nyoe ka kelas berapa? Kelas 3. Kamu kelas berapa? Saya kelas 5. Ya, udah tua ya. Kamu tinggal di mana? Lorong Telkom. Lorong Telkom. Nama kampungnya apa? Nggak tahu. Lege. Oh, orang Lege sana. Eh, kamu datang kemari ngapain? Nak ngaji sini? Oh, masya Allah. Ayahnya datang? Enggak. Mama? Kamu sama siapa kemari? Kakak. Mana kakak kamu? Mana kakaknya? Oh iya, kakak ngaji sini juga? Pindah aja. Ngapain kamu pindah, ngaji sini aja? Kamu kampungnya di mana, Izzah? Saya di Lok Dalam. Lok Dalam. Kok nyang jak beuet inoe awak-awak luwa meunandum? Nyang bèk meunoe deh, nyoe jak awak luwa, awak dalam tan inoe, nyang yo deh. Lok Dalam ya. Kamu ngaji sini juga? Oh, enggak. Ngapain kamu kemari? Sama siapa kemari? Sama mama. Yang mana mamanya Izzah? Oh, ya Allah. Makah dada lom. Ayah datang? Hai. Mana ayahnya Izzah? Masya Allah. Bri sampéng Abi Kama sabe, ha? Nyan nyang gét ayah ina, mak ina. Nah. Nah, kamu ngaji di mana? Ada ngaji? Ada. Di Lhok Dalam? Di masjid. Oh, iya. Kamu memang ini memang mau dengar dakwah pakaian kayak gini ya? Kamu tiap hari ngaji kayak gini? Enggak. Nyoe rapi keudéh jih. Kan? Rapi keudéh. Bajée rapi, jakrong, keunong kupiah panyang bacut. Alah, lagée preman keunong. Alai nak poh abi kama lagi bai jih. Jadi, yak beuet kamoe nyoe, jak bak dakwah. Ya, alhamdulillah. Kamu udah ngaji Quran? Udah. Quran gede apa Quran kecil? Kecil. Kalau gede nggak bisa? Enggak. Kamu udah Quran? Udah. Di sini ada belajar kitab? Ada. Kamu kitab apa dah belajar sama Abi Kama? Masa Ilai. Satu lagi. Tauhid satu. Tauhid satu. Tauhid dua belum? Kamu ngaji kitab apa? Kitab tarikh. Tarikh. Riwayat Nabi. Hana urusan droeneuh lé. Iji hana meurunoe droe paléng sibuk. Nyan droeneuh meuyak beuet beuet nyoe. Gadoh peugah-peugah gob sagai. Dah, neuk, ini ustaz punya uang 50.000, ya. Nanti bagi dua. 50.000 bagi dua. Hana péng. Memang meunyoe na komandan bereh inoe. Tapi péng gob geucok lom. Hancô jih. Oh, ini ada sedekah dari Komandan Ladeh. Itu 50.000. Berarti kamu 50.000. Anda jelas dapat abang ni. Kamu berapa? 50.000, ya. Ini buat kamu. Ini minta doa, Ustaz sehat, Komandan sehat, semuanya kita sehat, Abi Kama sehat. Kamu sayang sama Abi Kama? Sehat. Nih, 50.000. Insya Allah. Hai mak, nyoe lakée mak. Ilôn kon malam nyoe, mak. Nyoe kon peugah-peugah. Ilôn insya Allah istiqomah, mak. Dakwah lôn tetap lagée nyoe. Walaupun itiru-tiru i gob, ipeugah-peugah i gob, ilôn tetap simalam 50 ribée. Tapi na kadang-kadang kulakée mak. Watée lôn jok 50, ureueng laén geujok-jok lom. Teungku jok lom, jok lom, jok lom, Teungku. Nyang hinoe sidroe lagée ureueng peugah lé hana ureueng jok. Tak kriet-kriet dong. Meunoe mak, watée tameuseudeukah, ateueh ka geubalah di Allah, meunyoe lôn langsung. Ha, tajok 50, geubalah di Abi Kama ateueh alai padum, ha, taeu ateueh. Insya Allah ya. Zaki, sehat selalu ya. Insya Allah. Kamu anak keberapa? Kedua. Ada kakak, oh ini kakak ya. Ada adik lagi? Ada. Berapa? Dua. Oh, berarti empat. Kamu anak keberapa? Enam. Ada abang-abang lagi? Ada adik lagi? Ada. Abang lagi? Satu. Berarti tujuh semuanya? Sama, nak. Kami juga tujuh bersaudara. Ustaz anak keenam. Kita sama kayaknya jodoh nih. Lôn aneuk keenam, cit tujoh, tapi meuninggai dua boh sikureueng meunandum. Ureueng inong jameun lakée meu'ah, ayah jameun, mak jameun, memang jeulamé that rayeuk, jeulamé ubit-ubit, tapi ceungkalon aneuk ramé-ramé. Karena ureueng chik jameun meunoe, meunyoe di aneuk malée, geutanyong bak ayah nyoe, "Kiban lom?" Keunoe ju bagah-bagah, meunyoe lom keunoe ju. Meunyoe ureueng chik jinoe, Teungku, jeulamé 20 mayam. Ikheun lakoe, "Dek, kita tambah anak lah." "Alah, malas lah, malas tambah anak. Udah cukup dua aja lah, nggak sanggup kita urus anak tu." 20 mayam jeulamé, Teungku, aneuk dua boh. Di mak tanyoe, lhée mayam jeulamé, aneuk sikureueng boh. Nyan kalon mak tanyoe jameun. Hana sapeue pih. Maka aneuk muda inoe beu meukawen, Teungku. Hana aneuk miet. Gak dua leumo-leumo, bro. Na aneuk leumo-leumo daripada aneuk jih. Dah, salim sayang.